Genesis chapter 25. Dagiti dadduma a kapututan ni Abraham. Nangasawa ni Abraham iti sabali a babai, ngagnagan iti Ketura. Inyanak na da Simran, Joksan, Medan, Midian, Isbak, ken Sua. Ni Joksan ti tatang da Seba ken Dedan. Ni Dedan tinagtaudan dagiti Asurim, dagiti Letusim, ken dagiti Leumim. Dagiti lalaki nga anak ni Midian, isuda Efa, Efer, Hanok, Abida, ken Elda. Agtaod amin dagitoy ken ni Ketura. Impatawid ni Abraham ti amin asanikwana ken ni Isaac. Ngem, idi si bibiyag pay, sinagutan na dagiti lalaki nga anak na, kadagiti kabali nga asawa na. Kalpasan na, imbaon na ida iti daya tapno mayadayuda ken ni Isaac nga anak na. Ti ipapatay ken panakay tanem ni Abraham. Natay ni Abraham analakayan una yen iti tawen nga 175. Tanem da Isaac ken Ismael nga anak na iti Rukib ti Makpela. Iti daya ti Mamre nga adda iti talon akukwa idi ni Efrom nga anak ni Suhar a Heteo. Daytoy dayti talon a ginatang ni Abraham kadagiti Heteo. Naitanem sadyay ni Abraham ken ni Sara nga asawa na. Kalpasan ti papatay ni Abraham, binendisyonan ti Dios ni Isaac nga anak na anagnaed iti asideg ti Beer Lahai-roi. Adtoy ti listaan dagiti anak ni Ismael nga anak ni Abraham, kini Agar at taga Ehipto at tagabo ni Sara. Kasmayon norot iti panagsasarunuda ana ipasngay. Nebayot, Kedar, Adbel, Mibsam, Misma, Duma, Masa, Hadad, Tema, Jetur, Nafis, ken Kedema. Isuda ti kapuunan dagiti 10 ket 2 a tribo. Naipanagan kadakwada dagiti aw-away ken nagkampuanda. Agtawen ni Ismael iti 137 idi matay. Nagnaed dagiti kapututan na iti daga nga adda iti nagbaetan ti Habila ken Sur. Iti daya ti Ehipto iti dalan nga agpasirya. Simmina da iti pagnaedan dagiti dadduma a kapututan ni Abraham. Dayto iti pakasaritaan ni Isaac nga anak ni Abraham. Agtawen iti 40 idi asawaen na ni Rebeka nga anak ni Betuel nga Arameo at taga Mesopotania ken nakabsat ni Laban. Kaputa saan nga aganak ni Rebeka, indawat ni Isaac ken ni Yahweh nga aganak kuma ti asawa na. Impangag ni Yahweh ti kikirarag ni Isaac, ket nagsikog si Rebeka. Singin ti sikog na ket sakbay na ipasngay da, paggubgubaldan iti uneg ti tiyan. Kinuna ni Rebeka, ape kastoy ti mapasamak kanyak. Nakiuman ken ni Yahweh tapno maamman na ti sungbat ti saludsod na. Kinuna ni Yahweh ken kuana, 2 a nasyon ti adda iti tiyan mo. Ipasngay monto ti 2 a kapuunan. 2 a puli ti agbinnosor at tattao. Napigpigsan to ti maysa ngem ti kasingin na. Ket agserbinto ti inauna iti adi na. Timteng ti panagpasngay ni Rebeka, naganak iti singin a lalaki. Lumabaga ti kolor ti inauna, ken dutdutan ti entero a bagina. Napanaganan nga rod iti Isaw.
Nayanak ti kasingin na ang nakaigem iti mukod ni Isaw. Napanaganan nga rod iti Jacob. Agtawaen ni Isaac iti 60 iti mayanak dagiti singin. Dimmakkel dagiti agkabsat, nagbalin analaing amang nganop ni Isaw, ket ayuyang na tirwar ken bakir, gimnatal na atao ni Jacob. Ket ad-adda nga iti balay ti ayan na. Kay kayat ni Isaac ni Isaw, ta magustuhan na iti agsida dagiti mamanupan ti anak na. Kay kayat met ni Rebecca ni Jacob, iti maysa nga aldaw, aglutluto ni Jacob iti sopas a bukbukel idi sumangpet ni Isaw. Naggapo iti bakir a nagkapuanan na ket kasta unay ti bisin na. Kinunana ken ni Jacob, mabisinak unay ikannakman iti day ta analabaga a bukbukel alutlutwem. Simmungbat ni Jacob, ikan ka nulakit ited mo kanyak iti kalintegam akas inuna nga anak. Alawen, insungbat ni Isaw, mataya kon iti bisin anya pa iti serbina kanyak ti kalintegak. Isa patampay nga umuna nga ited mo kanyak ti kalintegam, kinuna ni Jacob. Nagsapata ni Isaw ket inted na ti kalintegan ken ni Jacob. Inikkan ni Jacob ni Isaw iti tinapay ken sopas alutlutwen na. Nangan ken iminom ni Isaw ket idi nalpasen ti makder sa pimanaw, kastalaeng ti pana gipategna iti kalintegan na akas inuna nga anak.